ana simkhom u hite. Mark bung 13, chang 28. Hin simdoh inge kate. Tun theichang phung hin thulem kihil un, aba adonna aji akilhap tengle, nipi anaitai ti naheuve. Chutobang chun nangho jong hicheng chu guilhun namu tengule anaitai, kotbul hung geiya ahitai ti heuvin. Tahbeh a kaseipeh nahiuve. Hichengse chu aboncha aguilhun masangsea, hiche tulai leiset mite hi manglou ding ahi. Van le lei mang ding ahin, keima thu vang manglou ding ahi. Ahivangin Pa tailou vana vantilte jong, Chapa jong koimachan anikho le anidan tah chu ahepoi. Aphat nahetlou jeh u chun chingthei un, kiging jingin umun, tao jingun. Ijeh inem itile hiche hi mi khat asohte atoh ding cheh u thuneina peh a, kot ngah jong kiging jinga um ding thu peh a, a in dalhah a mi gamdanga che manga tobang ahi. Hijeh chun kiging jingun umun. Ijeh inem itile in neipu chu itia ahung ding nilhah lam ahim, jan khangkim ahim, akhon phat ahim, jingkah ahim, ahung phat nahepouve. Hung phung le na imut pet nu hung toh khante. Chule nangho jah a kasei hi, mi jouse jah a kasei hi, kiging jingin umun atitai. Pathen in athu simna avelin phatthei boh peh tauhen. Amen. Ban ken tou ute. Tujingkah a isei diu thupi hi tua kahin simdoh sunga kiging jingun chingthei un ti hi ahi e. Athu mong mong chu simdoh jong le giltah ahin Mark bung 13 chang 28 na kona chang 38 hi sigi hi gil mong mong ahin, ga mo sei ding jong hitheilou hin, phatecha ikhol chil lou a le kisei khel thei, min alah khel thei dinmun, mi tamtah kinelna Bible chang khat ahi. Theologian iti vanga hi kinel jiu hin, theologian ho hi. Kinel uva hita chu, achaina pena asei chu ipi ham itile, mi jouse kibahna, atamjon okay ati pa chu, Bible training jil ho hin, iti sei ding ham, kichepi ji hin. Hijeh chun Pathen thu jong hi, hiche mong mong ahitai, ahilou ahile, mi atamtah kinelna pa chu chingthei tah a isim lou ahile jong kipal thei hin. Hapta masa isei bang chun, kamite hi hetna alhahsam jeh uvin, soh in kaimangin aum jiuve, ati. Eiho Christian te hi ivetna hile, Pathen thu tamtah iheuvin, ihetna ho itongdoh pouve, tin ikisei jiuvin. Adihna khat a um jongle, hiche chu adihlouna khat aume. Ihet pau chu isophah joulou jep jeh uva chu ichepi theilou. Ageilhena ineilou jeh uva chu, hiche mong ahitai, khati mong ahitai ti chu pehchah theina le tuhchah theina khat hi ineilou jeh uva chu anatoh a kilang theilou. Hiche pa hi kasei nom ahi. Pathen thu chu ihet tah u chu em? Tua lai sunga tou jong ipin thah nau sot lheh mai tante. Ihet gil nau pa chu asopha jou jep lou jeh a chu anatoh a ipodoh theilou ahi bouvin. Jingkah in kave in chapang lang sese chu ame sese in ahan lang ho chu ipi nagel ham, ntal meh mu uvin na. Ipi ti ham kahepon na. Dammo ham kahepon. Adan chu kati he. Ipi ham khat chu um thei inte. Achu Pathen a, Pathen thupha hi hung kipah lou tengle itahsa hung dam theilou chu. Ilungthim hung kipah theilou in. Hijeh chun ipi dia ital meh mu diu ham, condolence program a tou bang ibah diu ham. Chu hilou, hisah lou ding ahi. Tuni kah chun kahung gei, kahung geina ajeh khat, conductor pu kaseipeh hin na. Katho gei jeh a kahung gei jong hipon, phat kitup chan a kanga jeh a kahung. Kitup chet pung 6 makhai, tia chu pung 6 makhai masang jeh ma kahung. Eiho chule pung chu, pung 5 a hung kikhen jongle i um tho u. Agei hung gei thotho, angai ngai kei vang chu kapung timing chu phatecha kangai. Pakai Jesu Christa hi ahung phat hi agei sang banga ihet diu hin, ahivanga aphat chet na hung. Pathen hi vaigei tah laplel ngailou ahi. Hijeh chun eiho hi vaigei Pathen, ijui pau Pathen tobang ihi diu. Vaigei tah laplel ngailou. Lazarus athi ding kon adam mong chun vaigei tah toh kilangin avang phatcha hung. Ngai. Pakai hung phat, anidan toh a timing pung 7 pung 6, Wednesday jumsa keisa le, akiti poi. Ahivangin, theichang phunga konin kihil un, ati. Pung 6 le hung ding ahi, Wednesday le hung ding ahi, February lha le hung ding ti kisun lou ahin. Ahivangin ahung ding phat vang chu, thilsoh le soh a kihil uvin vang eiti uve. Hia asei hi, Pakai Jesu Christan. Ahivangin tun theichang phung hin thulem kihil un, ati. Theichang phung chu ipi ham? Henge, tua theichang ho ahipoi. Palestine Israel gam a theichang phung ho chu ipi ti tekah ham tile Israel te khu toh atekah. Israel te toh atekah in. La a hung sauvin, Maranatha, Maranatha, Pakai hung loi in iti teng na mithengte puiya nahung ding ham, ka ngah sot tauve, ati. Pathen hi avai gei toh kilou ahi. Ipi dia hiti khu ngai ham tia igel mai thei, aman laplel ngailou Pathen ahi. Hia hi i Bible chang asim, aseidoh sese chu. Theichang phung a kihil un. Adet, apung, anikho kikah lou ahin, ahivang a hi aphat vang hi kicheh tah a Pakai Jesu Christan amatah in asei. Ajeh chu, van le lei mang ding ahin, keima thu vang mang lou ding ahi ti. Hichepa hi soh jing jing chu. Hiche a gasim leng. Chutobang chun nangho jong hicheng chu aguilhun namu teng ule anaitai. Kotbul hung gei ahitai ti heuvin. Hicheng se ti chu ipi ham? Imo sim le kihe lou chu, hicheng se ti chu ipi asei nam kihe lou chu. Bible hi isim teng le, mi bang khat chu Bible asim ahile, henge Christian khat kihi ta a, houbung lamkai khat, nupi lamkai khat, nungah lamkai kihi ta a, Bible sim lou chu nom ahi ti. Aphoh doh doh asim uva. Aban teng hoilang gei ham het kit talou um ahi chu. Bible sim dan jong hi. Ajeh, asim dan um ahi. Ipi dinga Sunday school ibol uva, ipi dinga hoi ikai uva, ipi dinga Pathen thu ikil u ham? Pathen thu chun ilhagao hinkho hi asuhkhang a, asuh kipah a, Pathen toh kinaicha um jing a ikoi. Asim dan jong um ahi Bible hi. Tua isim chu, hicheng se hi ahung guilhun namu teng ule tile hoilai ipi ham hicheng se chu, kimo het lou chu. Hia chu hiche ihet thei dinga chu, Pakai Jesu in hicheng se ti ipi ham ti ihet doh thei dinga chu, abul langa chu che suh kit ngai. Hihon, hicheng se ti pa chu nahsah talou, simchai kal kal kingah le. Pung kive loi loi Bible isim le na. Kihao loi loi jeng. Hicheng se ahung soh ti chu ihet lou a le Pakai Jesu se hi kinahsah talou chu. Ajeh a kasei bang chun, ihe uvin, ana toh itong doh poi ti hi, thil dang jeh lou chu. Ihet u chu, ijah jap u, ihet jap u, imu pel jap u poi. Kolchah jouna, Pathen thu pehchah jouna, ahitai ti hi tahsan jouna inei lou jeh u ahi. Ken tekah nan kasei jin, gul khu angong a natuh le tuchah in, achuti lou nang nahin chuh ding. Natuh chah ngan, natuh ngang a le tuchah jeng in. Pathen thu chu. Achuti lou a nang mama nahin thah, nasuhmo ding. Pathen thu iti vang Satan in phatecha manchah. Matthew bung 4 sim a hile. Nangho Bible thenga kisun hilou ham vo mi, Pathen chapa nahile. Songhoi changlhah so dingin thu petang, ati le Pakai Jesu Christan, mihem chu changlhah jeng sah hinglou ding tin, Pathen thu apan, Jesu Christan Pathen thu apanin, Satan jengin Pathen thu aphongin, Psalm number 96 khu apanin, aseiyin. Satan jong Pathen thu hoitah a manchah thei ahi. An nangol ni teng jongle, Satan khu, cha an ngol nu an ngol pa iti kasulha thei dem ti nasatah a active mai chu. An ngol nom lou, tao nom mang nom lou, ta Bible sim nom lou, koma chu Satan jong, kei a hisa ahi ati chu. Hoi nakai nom a, tao khom na napan nom teng, Bible nasim nom teng hiche a chu Satan hin active tah a phat lai. Johan Bevir kiti pa chun aseina a chun, Satan hi koi ho koma ha chu am iti le, Pathen thu hin sang nom a, hin tuchah nom a, Christian hinkho kicheh tah hin mang nom ho koma khun ama khu a engse deh e ti chu. Kitah tah ahi. Bible hon kai, ho chu hon kai mai mai, Bible sim mai mai, Christian hinkho mai mai, anop nop neh a, anop nop don mai mai ho chu, imacha agel poi ti chu. Okay, okay, ti chu. Ahivang kicheh tah, Christian hinkho mong mong hin mang tang kate, tia hung kigel lho koma khun ama, Satan hung kiging tah lam ati. Hiche hi, ivet na le, Pathen thu hi nang la hi jong le, kolchah tah a, Christian hinkho iman jong le, kicheh tah a tuchah ngai, alolchang tah a khu mat ngai ti. Achuti lou va le, Pathen thu hi jong le, Lhagao thu hi jong le, natuhchah lou pa nang nahin suhkhah thei ti hi. Hia hi, hicheng se hi, ahung guilhun namu teng ule ati chun, ipi ham vel vet ute. Bung 13 chang 1 chang 2 lang chu ivel sim lou a le chu Pakai Jesu Christan hiche asei, hicheng sei ti chu kihelou hi jeng. Het jong kikhohsah behseh lou chu, eiho chu. Isim le ahahsa khat mun, ban teng, pastor ho te bou chu, lhagao mi ho te bou kiti chu. Bible sim jong lhagao mi ho a dinga ahi. Taona man jong hi lhagao mi ho a ding ahi. Houin kai hat ho jong lhagao mi ho ding ahi ti. Ale, nang chu lhagao a hat mo a na kigel le Bible ha sim tengem na hatna dingin ti chu. Tao, an ngol tao nang lhagao a hat ho a bou chu, iti kit uvin. Bible sim jong, hiti ma chu. Pathen thu sei jong lhagao a hat ho a ding bou, i koidoh, i koidoh. Bible sunga hi ahah khat imu jongle. Pastor pan hinante ti ham khat. Eima tah in kikholdoh a. Hiche pa tucha pa kigo behseh lou. Hiche hi, nangho chu kan oimona kasei pon. I mi hina, mi hina kasei. Kei jong katoh in. Pastor pa, koja pu dong tang, ti ham khat. Hetna kiham bol a kholdoh ding, tucha ding, chepi ding ti pa khu. Eihon, ina nahsah ji lou. Ahah thim mu le, kei bon pastor kihi lou, kiti ji tai. Chu khu dih lou. Hichun Pakai Jesu Christan asei. Chutabang chun nahon hicheng chu ahung kilhun namu teng ule anai tai, Pathen gam chu Pakai nikho anai tai tin ahin. Hichun hiche ahung, hicheng sei ati chu ga veu te. Chang 1 langa chu sim a hile, vel che leu hen, chang 1 langa chun hitin asei in. Chuin houin a kona apotdoh in aseijuite khat in ajah a, Houhil, vetan, asong ho itobang song hita a, chule in kisah ho hi itobang kisa lul hitam ati. Olivet me Jerusalem houin chu asei nai. Jerusalem houin kisah thupi dan dan chu aseijuiten Pakai Jesu koma, Pakai vete mo, a in kisah thupi dan dan hi vetang asong ho hi ati. Hen Pakai Jesun iti donbut am? Chuin Jesun adonbut in ajah a, Nangman hiche in lentah ho hi namu em? Hikoma hi song suhchim louva khat chunga khat kisethom himhim umlou hel ding ahi, ati. Hiche a Jerusalem hi hung chim ding ahi ti ne. Hiche Jerusalem Pakai nikho hung lhun ding chu, hung lhun masanga chu Jerusalem houin thupi tah hi chim teitei ti ne Pakai Jesu Christan. Hiche hi koin asuhchim am? AD 70. Pakai Jesu Christa thi nung, seijuite vang hing nalai. Hiche khanga mite chu hing nalai. Hiche AD 70 chun Titus ahungin Jerusalem chu anokhum in asuchim deh ne. Chepa tuchan geiyin Jerusalem houin chu akitungdoh kit tapoi. Hichea kisa ti chu, masang laiya, Jerusalem houin ana kisapa Solomon sahpa chu vang hitalou. Hichu ana chima, abana asah phat kit uva ana chima, tua Herod lengpa in asahpeh pa chu ahi ti. Hichong chu thupi tah a Herod lengpa in Israel te politics a dinga angailut nau, adeisah nau, vote chan thei dinga chu hiche houin thupi tah ana sahpeh hi. Ahivang chu Pakai Jesu Christan, hiche houin jong hi kisuchim ding, song khat chunga song khat kisethom lou ding ahi, atipeh chu AD 70 in atahbeh in ahung lhungin history a isim jongle kicheh tah in aumin. Hiche hi Bible a kisun sese hi, mo thu Mahabharata, ahilou le, Meitei ho, Khamba, Khamnu ho thusim tabang hipoi. A date jong, a AD jong, amun jong phatecha um nalai. Hiche Titus, Governor ti lam Titus, gal lamkai pa chun asuhchim deh. Hijong chu ahung guilhung tan. Atin abana asei kit e Pakai Jesu Christan. Hiche houin kisuhchim jong hung um ta. Atin le, hiche AD 70 hin, gal le tol, ling kiho, kilhah, chang 7 chang 8 ho a um e. Hin simdoh leng, chang 7 chang 8 na khun asei ne. Ijeh inem itile vai khat le vai khat, lenggam khat le lenggam khat hung kidou vintin, mun chom mun chom a ling kihot intin, boina le kel hung lha ding ahi. Hicheng chu gentheina ho achaina ahi tipoi, akipatna ahi tipan bep ne. Kel lha, ling kiho, gal le tol, vai khat le vai khat kidou kiti. Hiche hi apatna ahi, naosu natna, naovin ana heh patna khu ahi ti. Hia chu tua hung continue jeng hela, ling kiho jong, che che jeng la. Kipan ta chu chulai asei phat na chu hung kipan ta, tua hung che che jeng chu. America te dih dih hi ivet na hile, kumbul in mei a Pathen in akou uvin, atin le aban jou kit in, lha masa jep chun, tui a gentheina thoh kit uve. Ajat jat earthquake ahung, eihon ihet ji lou vang hin earthquake nasatah a, phone a imu ding lha masa lang chun nasatah a um e. Hiche chu achaina hilou lai hi. Um be, um be, um be jeng de. Hiche lenggam thupha jong hi kisei, kisei, kisei jeng ding. Pengthah thu jong kisei, kisei, kisei jeng ding. Kel lha, Lingki ho jong kisei chi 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 jeng de. Hia chu kipan kipan jeng de. Mi bang kho chu akichaina a igel uva. Ling ho jong sotna kisei kaneo lai kihot ta chu me iti ti jeng. Kihot nge hi dam. Apatna hi chu lem. Chi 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 jeng di ahi ti chu. Chilha chilha jeng ding, Pathen thu gospel kisei hi chi chi jeng ding. Jani chu meeting kanei uvin ahile, ka kipapi tah chu tulai in, Saikul lang hihen lang, hoilai lang le khamna thei nungah gollhang lampi panga lum tamtah isei jing lai uvin. Lunglhah dah dah um jing lai in, jani chun, Saikul area langa, nungah gollhang phabep kiloikhom toh, ka ki meeting kha uve. Ka kipapi dan phalgao, Meitei pao athem uvin, a Pathen thu asei nau chun. Lamkai pu chu Chiru ho ahin, Timothy Initiative Bible College chungchang thu ahin, ka sei jap jap ji, Bible course chungchang thu. Hiche chu ka kihop u ahin, ka kihop u ahin. Ahung kikhom sese chu, kei chun ipi bep soi dem dem evangelist loi, numei thum jong ungin, amaho chun Saikul area dinga Theological Student Association ana hi uvin. Saikul lang itile, kani lei toh bou kive chet min, ahivanga, thupi tah Pathen natong tah nungah gollhang hung chu. Ka vet nai, oh. Pathen Satan jong hin khai, kani ne, aloi number 4 a kijam, lampi don kijam ho, eimusah uva, eisuh lunglhah un te katin. Tamtah Pathen a, Pathen mi nungah gollhang aume ti chu ka gamu doh in. Ka kipapi lheh jengin. Pathen thu ngailu. Ka ga sei nom chu Pathen thu chungchang thu a, lai houbung a dinga jong, nupi upa kati poi, nungah lhong kati poi, khonung a dinga houbung lamkai a, nahung pan thei hi, hichun Bible course kum ni, kana ti pa chu, kigo uvin. Ka vang chu nampha vang chu kibol thei lou hin na. Kigo uvin. Kei nupi kahitai, kei upa kahitai ti pou te. Houbung hi nang khut a Pathen na ngansi ahin. Ati ase ho ahung thi nung teng khangthah hon apoh lel kon apoh ding ham. Hijeh chun Pathen thu ngai uvin nang kigo uvin kati nom e. Hia hi cha hi Pathen thu kiti hi ituh chah thei a, ihet chet teng le kichepi thei. Hijeh chun leng deh doh a, lon deh doh a kiche lou ding tai ti pa chun. Hia hi Pakai Jesu Christan asei, gal jong um ta, ling jong kihot jing ta, kilhah jong ihon het lou vang ahile, kilhah hi kanu te aneo lai chun ha ho, bal ho aneo uvin hinkho ana mang uvin. Kanu te chu mihao ana hi jeh chun, changman, changlhing set ana hi jeh chun, bal mai ho ana kihon pon. Kanu chun a inheng ho in bal neh teng athang se ji, ti thusim kajan. He pa, he nu, in kihon bal jong nene jeng uva, ha jong nene jeng, ihon ine kha hei ve, ihon bu bou ine ne jeng uve ti. Ana kiphin chu kanu chu. Mingol, amaho khun neh le chah leng anei lou jeh u hi chu, adan ti pen. Kilhah jong hi nasatah a um khan. Kei khong kilhah hi kaha tu kha be pon. Economic blockade lai chun college ka um jeh u chun. Kilhah chu hilou vangin class 9 kasim kum chun gari abonin neh le chah jong kithah thei tapon. Hiche lai a kakil kathoh dan chu, ha kisei le. Thing jong um talou, in thing ho chu kahol le lai jeng. Mei jong chu duhdah um talou. Hiche lai kaga genthei dan chu, kagenthei ti chu kasei nom hipon. Mei jong um talou, ai ti lut lang bon ta. Hita chu mi koma ga thum le koima jong kihetpi lou, chu kichon lut tha hi chun. Leimakhong quarter lhanga kana um hin chomkhat chu. 2005 kum a chu. Thing ding jong um talou, mei ding bu ding um talou. Hilai lekha sim lai kihi. Mei jong kihon bi set ji lou. Ai jong chu bei mong mong ta an chong chu. A Pathen kason in tin ka um jeng le. Pathen lampi pi ahin gon ji. Mei khit khat jong khu, mei khit cheng khat man hi vang khong bei teng upai um lou. An chu kil chu kithoh ji hin. Ai jong khonung teng Pathen in, Pathen na natoh teng le kil thoh jong le chun na hat thei ding hi ti ei lhamon jeh chun kana kinem in. An chu kil thoh jong tua hi ipi me na jong kadu mo um talou. Ei chu, kana gon cheng chung jeng chu lai chu na. Iti sem. Khat kong kong le Pathen in ei thohsah u genthei no, ei khonung teng le eiho dinga khut lai ti dam mancha ana hi ji chu. Tua hi ipi me tui mo le kani kerosene toh khai ni nam lou po le chun kani thei hi jing. Nati long na. Ei kine thei jing. Vang tua kachapa khu, a lol kon dan an me kang me hon na du lou. Dal bou hi jing. Ahi, Christian hinkho a jong hi i vetna hile. Tua hahsatna kilchah, kilhahna to mai thei, eiho kho vang koiman to ponte. Ka gilkel poi ti ngen ngen nei diu hina. Kei phat khat la chu kana gilkel, kana gilkel. Mi ho chun bu ne tao te te le ka gilkel hi ati le ka dung ka lungdong chu. Kei phat sa kana gilkel jing na. Tu chan kei im chang du mo ka nei pon, ma ka dam mo teng le ka ngol ji pon. Bonoi chang ka ngol ji bou hin na. Ka hung lhahsam teng le. Ima chan neh mo ka nei lou hin. Tua hi themkhat ka hung veiset bou hin. Hiche ka asei na kilhah chungchang thu kati hin na. Neh lai ho khun Pathen lungset in jingkah a hon ding nei lom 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 a um ponte. Kil thoh ho Africa gam khu ve le chun. Kilhahna dimset e. Bu aeroplane a kona an selhah teng leu, itham kichu ji ho khu bena. Tutong kilhah ilhah lha jeng chu. Eihon hetphah lou vang. Hia Pakai Jesu Christan kilhah hung hi apatna hin tin achaina hi poi ti chi jeng ding ahi tina ahi. Ateng le, chang 9 apat chang 30 khu ivet na hile, tahsan chate ho kisuhgentheina. Tahsan chate ho kisuhgentheina hung um masa ding ahi ding. Pakai nikho hung lhun masanga. Solchah te ho, Christian ho kisugenthei jeng khu la. Humpi kosunga alelut u pou uma, film khu vet na hile. Hia hi Christian te hung kisugenthei ding hita chi jeng ding. Tua hi nang le kei hung Christian te kisugenthei pon ti mai thei in BJP tohgon noiya hi sugenthei a eimi te hung i um u hi. Gal chu chu mai koi tale. RSS ho hin nasatah a thil abol lai tai. Eiho Believers Essential jong hi, amahon ahin poh uva pat a hi, hiche bank account ti ding ham, FRCA, foreign contribution ti pa khu, foreign a kona sum imu pa khu, atuh chau. Hol abol leu hitai, hon nung kisa talou. Khonung phai lang hon kisa talou. Acha vo acha tin hong imu talou. Hichu ahi chu. Mi chu mol a vo, mol a vo va sugenthei hilou chu, asum muna kha pi le genthei jeng chu. Ahi kisugentheina hi um be cheh, um be cheh ding, eihon, eimi ten jong BJP ipi ipi jeng u, amahon eisugenthei thei jeng u. Tua eiho mol a hung vei lou thu bou hin nang jong nathoh hin. Chuti hile, eiho BEC te jong hi kum seh le ikihop ji pau imu mu jeng diu. Ti chu kaga sei dem, quarter jong inei diu. Quarter jong eisahpi diu. Ateng le Pakai Jesu Christan seina alhung tamtah lah a khat achaina ga sei leng. Themgao lhem, Christ Messiah lhem ati jong hi. Ana soh jing jing hi. Khang masa ana soh a, tu khang naicha a dinga jong kaga sim a hile, Russia gam a dinga, ama hi, tua hi, kum 60 ho, kum 50 ho hi maithei intin ama jong hi, amin chu hile Vissarion kiti pa hi, Pakai Jesu Christa sangkhol tabang khat, achol khat ki-ah ji a, asam jong sao a, linglukhu khat jong kikhuh ji a, media dunga Pathen thu sei ji. Namu kha diu katahsan e. Ama hi Pakai Jesu avel a hung peng kit kahi ti hi asap phong hi chu. Tunaicha a dinga tamtah um jongle. Ama hin direct a asei, avel a Christa hung peng kit kahi tia seiji jong tamtah anei. Dumchep hong akham a, judon hong akham a, khamthei tamtah akham. Ajeh mi tamtah seiji anei lou chu. Ahivanga hi ama hi government, Russia government in kum 12 songkul a tang dinga tua jail a akoi ta chu. Ipi jeh ham tile mihon asugenthei ati. Inchen louchen jong don talou a, hita chu jat chom beh khat na hi, mi hi campus lentah khat na achenpi tho jing ahi ti. Ama chu Christa avel a hung peng kit kahi tile seijui tamtah anei. Ama hi tutua hi jail a um e. Mi tamtah nule Korea adang Lee Man Hee kiti pa hi South Korea ho ahin. Ama chu Christa avel a hung peng kit kahi ti asei. Eihon ihet phah ji lou vang hi mi tamtah in Christa kahi tia seijui tamtah toh ana kilodoh man jiu. Hichong chu hung soh ding ahi ti Pakai Jesu Christan asei jeh a soh ahi. Ivet le nuijat jong um a, tahsan mo kai chu ahivang um ahi chu. Aseijui jong tamtah tah anei doh man jiu. Ati mi khat didi chu Jesu Christa kikhet beh tabang kikhen beh chu atahtah a. Tua hi kum 60 lang hitan YouTube a vel a chun um ding ahi. Hoitah kikhet beh sah mong, ni vei thum vei lang kikhet beh sah tai. Kum seh Good Friday seh le. Ti chu um ji ahin, hichu a lungdon ding pon Pakai Jesu Christan, hicheng seh hi ahung soh teng kagam chu ahung nai tai ti nahet diu ahi, theichang phung a kilhon ti pa chu asei na ahi. Ateng le, khatna chun, ahung lhung lou lai khat asei na hin Pakai Jesu Christan ga sim leng, ahung lhung lou lai khat, chang 24 toh chang 25 chu ahung lhung lou khat asei e. Chu ga sim doh kit nge. Ahivangin, chucheng ni a hesoh genthei jou chule ati hin. Hesoh genthei nasatah um ding hiche jou chule ahung lhung lou lai khat sei ute. Nisa thim intin, chule lha jong vah talou ding, chule vanlaijol a konin ahsi ho hung pul lhan tin, chule vana hatna ho chengse kihot ling soh ding ahi. Chutah le amahon vanlaijol a Mihem Chapa thunei chungnung tah le loupi tah a meija ahung amu ding u ahi. Chutah chule aman vantil ho asol a leiset monga pat mong geiya kolkim vel li a kona alhen chomcha alon khom ding ahi. Hipa hi ahung lhung lou lai ho kisun pa hi kaga sei nom. Hiche hi loupi tah a meiya ahung ding pa, second coming a pa khu, Revelation bung 1 chang 7 isim a hile, Pakai Jesu ahung teng le, anah tenga sunpang chun amu ding ahi ti chu. Anah tenga sunpang chun Jesu Christa amu ding ahi. Akhut khenbeh jong chun amu diu ahi. Hana ana thisa hijongle, mithi ho jong chu abang themchang dinga hung thodoh ding, abang themmo chang dinga hung thodoh ding ti amu diu ahi, ati. Ahung lhung nalai pa, vanlai vantham jola thil jouse kihot ling ding pul lha ding ti pa vang hung lhung hilai. Avang YouTube khu ivet na le khat veve le hung lhung ding hi leiset chim ding hin, eiho ichennau leiset toh vantham jola planet a kitat to ding ti hi asei sei jing ji ve. Vang chu hung lhung poi. Pakai Jesu Christan asei pa hi hung lhung lai choi. Ahung lhung tamtah theichang ga a kihil kiti pa hi. Achainan kasei nom e. Theichang hi Israel te ahin, Israel te hi 1948 chun independent country hitauve. India te sanga amaho hi independent amu kei. Israel te ahung phat thei a, ahung khantou teng, ahung thahat teng le, Pakai nikho nai dan kihil in, ati. Tua hi Israel te thahat cheh cheh jeng chu. Tutua hi, ama toh kithuh lou tabou kidou hi chu Israel te. Avang ajo ji lou chu. Iran kiti hi leiset chunga gam khangtou gam thupi tah thao putna gam chu Iran kiti ho hi. Tutua ama toh kidou ho sese hin amo deh jou lou chu. Hia Israel te ahung phat thou a, ahung thahat teng le Pakai nikho nai tultul ti vang kihil ngai. Hiche pa hi nute pate ho, bungte ho. Hiche mel kimel cheh keu te ti pa kasei nom e. News ngai le chun Israel thu kisei te, kisei teng ahatnau thu, athupi nom in akichat dan thu kisei, kisei jeng ta tua hi. Masanga chu Rome ten atoupha a soh le kol a anei u hin tua hi hat cheh cheh u. Ahi khonung teng akhon ni gei hung hat cheh cheh diu hin galpi athum chan jong chu Middle East ti chu Israel gam Palestine gam a hi kisat ding ahi ti. Hichu gam jouse hin ama hi nungah tabang a an deichat diu ahi ti chu. European country, gam thupi tahtah hon Israel gam hi tua hi kichu tabang. Tiam, ama la pang ding tabang um um jeng chu. Ama hi nungah tabang a hung um ding, atama hung khangtou cheh cheh ding. Leiset kichaina pa chu akhon ni chan gei ama mun a hung kikhat ding ti hi. Ama mun hi hung um ding, hung soh ding, theichang toh tekah hin, lengpi gui toh tekah hin. Hichun achaina a, hiche kisei jouse chu henge, achom a koi ta diu te. Aphat nikho ding kihepoi, ahivang hon ibol ding pen toh lungkham pou te. Hiche asei pen tah hi. Ahivangin, Pa tailou vana vantil ten jong Chapa jong koimachan anikho le anidan tah a chu ahepoi. Jesu Chapa ahina a, leiset a alen laiya Chapa ahina a, aman vantil jong ahetlou, ama jong ahetlou e. Koiman adoh theilou e. Khat kom kol leiset kichai ding hita, Pakai nikho hung hita ti, Pathen thusei them tah tah in sei jongle, Pakai Jesu ama tah ahetlou jeh chun kilhep lhah sah pou te. Pakai Jesu a Chapa hina a, henge, Apa, vana Apa ahina uva ahe jongle, leiset a Chapa ahina jong kahepoi ti jing e. Asei lep lou e. Vantil ten ahetlou e. Hia ihetlou jeh u chun, aphat nahetlou jeh u chun ipi tia, chingthei un, kiging jingin umun ati. Kiging jingin umun, tao jing un ati. Hiche chu eihon ibol diu thupi pen e. Abul ale tamtah ho chu khut them hijongle ibol diu pen tah chu ipi ham tile, kiging jinga, atengle tao jing un ati pai. Peter bung 1 chang 7 a khun. Hichun anikho, Pakai nikho, thil jouse kichai ni anai tai. Hijeh chun tao jing ding. Nga them bo. Tao jing ding lungthim pu in ati pa hi, asei. First Peter bung 4 chang 7 a khun. Thil jouse kichai ding anai tah jeh hin, tao jing na ding lungthim pu in ati tao. Tao, itile, nikhat ni jan kho tao a chu hung hon het diu hin nop dan dan chu, no thangset inga hung no thangset sa inge. Ken kagel a chu lulu dung gen sana ka ken kigel hin. Ningkum a duli na kibol chun kaha imut dan dan chu, anop na jong kahe man pon e. Nilhah khat lhang hoi a kibol vang chu mi hon tim jing, veranda chan gei a touna kido be chu. Thanom tah a kiche ji ham kahe tapon. Lip that jeng haosapu ti ese pung chu khovah a gei a tou khovah jing chu. Katahsan behseh lou chu. Ei, tin ha a chu kagel a hile. Speaker ho pa chu khum mang cha ngei dan dan thusei chu ngei mong mong chu. Nidang a sei chu kilou kasah lou. Ei chu Pathen lhagao in polpi ni khat hung um teng nom ahi chu na. Hita nom kasah mong mong chu. Ahung lou ho chu ga thangset sah ing kati hi. Aban teng kum kit teng ho man hung jao diu. Nom a nom hi chu. Hicha kagel khat chu ipi ham tile. O, hospital a dammo ve seh a ga khovah sangin Pakai houin sunga khovah kei a ga tao nga nom e ti kalunga hung kilang chu. Eiho chu le hospital a alou thei lou a hospital a iga ha khovah bou khu ibol thei uva na. Houin dunga ga tao khovah ti hi ingapchat lou chu. Hinge igel a ngapchat uva umlou chu ngol hoi chu ga tao khovah kei ti ipi jan Pathen mi khat pa ti sei le. Jan Pathen imu ding eisem pe lang ga tao khovah ding ipi hoi kibol nam kigel chu kigel, kihung kigel da lou chu. Ahivang ilamkai hon an gon khat chu. Oh, Pathen thilgon hita, phatcha, kipah tah a che khu. Kimun so lou, Khovah ding pung 3 la bou kamit hung i khat jep chu. Kidan dan chu jan nong lhum ken Kangpokpi kache kit in ka imut soh lou. Anop dan chu kati hi na, tao lungput pa hi. Henge lamkang se, ipi kiche dan nopmo sante pastor pa le area lamkang nopmo te ho khong khat beh kiche lou le tia. Igel a iche khu, na imut lhung kei ding. Ilungput pa hi na pu chu. Khu in kai ting le kipa lou pa khu, ihung kipat doh na kipan chu. Hia chun leiset hi ahung kichai ding, Pakai nikho anai pa hi, lungput pa hi, tao jing ding lungthim a um hite, ti pa hi kaga sei nom e. Ati ani chun ipi ham tao, khat chu tao ahin, khat chu hile, itoh ding kin Pathen eingansi ho. Ijeh inem itile hiche hi mi khat asoh te toh, toh ding cheh thuneina peh a, kot ngah jong kiging jinga um dinga thupeh a, dalha a, mi gamdang a che mang tabang ahi. Hijeh chun kiging jingin umun ti pa hi. Kiging jing hi asei asei Pakai Jesu Christan. Henge a rapture mong mong chu nahin lap lou a, second coming mong nalap lou jongle, nathi nikho, ithi nikho vang chu koiman sei thei lou. Mi khat hin chapa melhoi tah hi anei tan. Ave in achapa chu akap tan e. Ipi dan a kap ham ati a le, ama hi hung thi ding ahi. Iti ding thi ding ong tile, ati thi ding ham, itham kei poi ti. Ipi na le mihem hi kaka alom chu. Na ngaitah na jinu, na ngaitah na nu na pa chu advance a kap thei gun se chu ipi le. Hung thi thotho di chu. Ken kagel jin kanu kapa hi hung thi ding khat ve le. Ahivang tua kaka lou chu. Athi nikho teng kaka di chu. Ipi ham, icha kasei nom pen tah ipi ham tile, mi jouse thi di ahi ti chu. Ahoi jong, apha jong, ahat jong, anom thi thotho di chu. Hia nang jong kei jong, kiging jinga Pakai nikho ngah jing ute. Ikiging jing nau phot chan chu, phatseh a Pathen nang kitoh da hen lang, Bible kisim jang kiging jing, meipum kichoi choi jing le jong di kilou chu. Kiging puma chu ipi ham. Tongin ati hi, eingansi nau itoh diu pa chu. Achai nung hitai na. Ikigin nau phot chan chu itoh pau chu ahi, ti pa hi. Nute pate ho. Henge, pastor pa, houbung secretary pu, houbung a maicham natong ipi cho jouse seh seh na kigel kit khau. Nang jong tua lai tou jouse le ahung ho, hung kai lou ho jong Pathen in ngansena inei soh kei. Hiche pa natohna na kigin jing lou a, na nahsah lou a, na imut pet tah hung to kha di. Bible chang sei khu la. Mihem chapa eipao sei le dihlou chu. Kiging jing umun. Achuti lou a na kigin lou pet tah te hung ding ti khu dihlou chu. Mi khat pa tohna sen, Pathen jong hi kigin lou pet toh kha mong, ato nom mong mong dan e, ati chu. Kiging jing umun chuti lou ahile, na kigin lou pet cha le mihem chapa hung nati khu ivet le. Igel gel le, Pathen toh dihlou chu. Pathen chu kigin lou pet cha nga nga jing a. Kigin lou pet tah le hung ding tabang a, kile doh thei e ti chu. Hiche pa khu, eipao asei khu dihlou chu. Na ginchat lou pet tah chu, na kigot lou pet tah hung khante tina ahi bou. Nute pate ho. Pakai nikho hi, kaneo a pat na hung kisei hitai ti hi, Peter jing in asei chu. Peter khun lekhabu jihna khu. Mihem kon khat hi kaneo a pat na, hiche Old Testament khang a pat na um jong angai ngai um jingin, van jong angai ngai um jingin, hoiche ham ahung kit ding thu, ati a anel khu Peter lekha ajih chu. Tua eihon ti chu ti pou te, lungtah pou te ti kasei nom in. Phatseh a kiging jingin tin, pastor pa kei jong, kakin thupi pen chu ipi ham. Pastor kihi hen lang, i in lang kiche kiche hen lang, houbung kive man dan, houbung kikai man ji dan hen lang le Pathen in phat khat ka imut pet tah hung to di chu. Ating houbung secretary pu jong, chowkidar te jong, ating women te jong, youth te jong. Ating le department choi lou jouse jong, na kin u. Bol lou hel pen tin um leu chun khat vel na imut pet tah hung kituh kha ding. Ti chu hi na kasei nom chu. Hichun, theichang phung a kihil in ati pa hi Israel te khu ve jing u te. Israel te hi Pathen in melchihna khat na akoi ahin, amaho umchan ve jing un tin kiging jing u te, ti pa sei nom e. Hichun tun ka thupi chu le, kiging jing in um un, tao jing ding lungthim pu in, ating le Pathen na ngansena toh ding pa tong jing in ti hi e. Tu jingkah a Pathen thu isei nau chan tan tin, keima phat ma kakipah e, chan tan te.